ras mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami i ja pa pe kam ringan. Tentuna mbelin pengarapen kami, semangat si lit i bas kita kerina banci sipakeken radu ras kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen guna PA Moriata minggu enda, mari sipesikap lebe ukurta ras kerina kegeluhenta, sipindo gegeh man Tuhan, gelah ilayasina Kata Dibata si menjadi renungenta enda. Mari ras kita ertoto. Ajari kami, Tuhan, i bas nuriken bage pe i bas merenungken KataNdu. Layasindu KataNdu e gelah banci iangkai kami, bage pe meriah ukur kami i bas makekensa segedang-gedang kegeluhen kami. Endam pengarapen ras pertoton si endesken kami man bandu, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungenta i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, mari sioge erpalasken Kitap 2 Raja-Raja pasal 23, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 15. Tapi senina Moria, kata enda lanai i jenda iogeken kami man banta, kita ngogekensa kerina i bas inganta sekalak-sekalak, saja ngenca ibereken kami renungen enda erpalasken Kitap 2 Raja-Raja pasal 23 ayat 1 seh ku bas ayat 15, janah sebagai tema si ipeseh man banta i bas PA Morianta, emkapen erbahan perubahan, ntah pe erbahan sada perobahan. Senina Moria, uga beritandu kerina? Salam sehat, mejuah-juah. Dibata tetap enda si ngarak-ngarak kerina kegeluhenta. Ula lit Moria hilang semangat, tapi mbelin pengarapen kami, kinitekenta bisa bertumbuh, semangat hidupta untuk diperbaharui, tolak ukurna i bas kita makeken Kata Dibata i bas kegeluhenta. Sada hal lebe, adi sioge Kitap Roma pasal 12 ayat 2, i jenda sada petunjuk ku bas geluhta, sada kompas, si ningetken kita guna ndalani kerina kegeluhenta i bas doni enda, tolak ukurnya adalah Kata Dibata. Kata Dibata enda ningetken kerina ku bas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Untuk banci kita nggeluh i bas Kata Dibata, ndalanken kerina kegeluhenta enda erpalasken sura-sura Dibata, i jenda kerina ibabai kita. Semua itu diawali dengan pikirenta, akal budinta, caranta rukur. Sebab perbahanen-perbahanen si icidahken kita, perbahanen si jahat, perbahanen si mehuli, semua itu dicerminkan oleh pikirenta. E maka nina Paulus, kerina enda imulai dari caranta rukur. Arah caranta rukur kita enda banci ibabai kegeluhenta, guna banci ngusih perbahanen Yesus Kristus i bas kegeluhenta, bagi si tersurat i bas Pilipi pasal 3 ayat 10. Uga kita enda menyerupai perbahanen Kristus i bas kegeluhenta. Uga tatanan kehidupan kita enda banci enda ipelimbarui arah kita menaken cara rukur yang sama seperti yang Yesus ajarkan dari sikap kehidupenNa man banta kerina. E maka tujuan kegeluhenta nggeluh i bas doni enda, geluhta enda kerina sudah dipenuhi oleh Roh Tuhan yang ada di dalam diri kita. E maka nina Paulus, Kesah Si Badia e, Kesah Dibata e, si ngajari kita, ncidahken sikap kegeluhen si ngena ate Dibata, bagi si tertuang i bas Kitap Galati pasal 5, khususna ayat 22 seh ku bas ayat 23. Ras si debanna. Tentuna i bas kita ngelakoken perubahan i bas kegeluhenta, kita enda harus bercermin ku bas sikapta secara pribadi. Kai nge harus kuperobahi i bas ukurku, diringku, dan kehidupanku? Mari kita belajar erpalasken Kata Dibata si menjadi renungenta si enggo ndai iogekenndu secara pribadi lepas pribadi i bas kita ngerenungken Kata Dibata i bas kita ngikuti PA Morianta bas minggu enda. Sada hal senina Moria, kai si ilakoken Yosia, emkapen sada pembaharuan, perubahan, reformasi i bas bidang keagamaan. Pribadi Josia enda, ia adalah sekalak si cukup menganut teokratis i bas kegeluhenna. Tentuna untuk menempatkan pemahaman ras pe penganut teokratis i bas kegeluhenna, sada hal lebe si itanamkenna i bas dirina emkapen, ia secara pribadi enggo lahir baru. I bas kegeluhenna enda enggo itadingkenna kerina pemahaman ntah pe penganut politeisme si enggo icidahken i bas pemimpin si terdahulu sebelum ia, e me kap Amon ras Manasye. Jadi kerina pengaruhna enda enggo itadingkenna untuk mengembalikan status kehidupannya yang benar di hadapan Tuhan. Dia adalah penganut teokratis i bas kegeluhenna. Janah i bas ia ngelakoken kerina kegeluhenna enda, dia mengarahkan sikap hidupnya, pikirannya, bahkan kerina kegeluhen enda icidahkenna bagi si ngena ate Dibata. Enda salah sada pribadi Yosia. Janah kai pe si ilakoken Yosia enda i bas ia ngelakoken perobahan, labo enda gampang ngelakokensa. Labo gampang mengubah perukuren i bas kegeluhen kalak Israel. Amin pe melala kang enda ndatken tekanan bahkan perlawanen. Tapi banci kita belajar dari kehidupan Yosia, i bas ia ngelakoken sada perobahan si mbelin i bas bidang keagamaan, si menjadi cermin acuanta i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda. Janah poin pertama, perlu siidah i jenda emkapen kai kin perubahan si ilakoken Yosia erpalasken bahanta enda, ntah pe Kata Dibata si menjadi dasarta i bas kita nuriken Kata Dibata enda. Enda banci sioge terkhusus i bas 2 Raja-Raja pasal 23 si ibenaken mulai ayat 4 seh ku bas ayat 15. Apa yang dilakukan oleh Yosia i bas perubahan kai si ilakokenna? Piga-piga pointer si idah i jenda emkapen i bas ia ngelakoken perobahan e, emkapen i bas ia mpedarat i bas rumah pertoton kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Asera, bage pe bintang-bintang. Pedaratna kerina, berarti ada pembersihan di sini. Selanjutna enda membakar semua barang-barang si ipakeken guna nehken persembahen man Baal-Baal. Selain baba ndarat, labo enda isimpan i bas ingan si deban, tapi dibakar, dibumi hanguskan, gelah ula nari enda dikembalikan ku bas kegiatan keagamaan nembah man Baal-Baal bage pe Dewi Asyera ras pe bintang-bintang si lit i bas paksa enda. La terjeng e ngenca, dia memberhentikan, ya, memberhentikan para imam-imam si kin dahinna i bas rumah pertoton sedekah enda, emkapen ngaturken persembahen-persembahen guna Baal-Baal. Jadi i jenda teridah pembersihen rumah pertoton e ras si bertugas kerina enda ipengadi ras ibersihken secara menyeluruh. Jadi piga-piga poin si idah i jenda bahwa la terjeng i bas rumah pertoton e, tapi i bas kerabangen, i bas batar-batar ras kerina si ipake i bas sekitar kegeluhen kalak Israel, kerina enda ilakoken pembersihan, penghancuran, bahkan pembakaran, gelah kerina enda batar-batar persembahen e tidak ada lagi di sudut-sudut tempat peribadahen, bage pe i bas ingan-ingan tertentu, japa pe kerina ibersihkenna. Enda dahndu butuh mental yang kuat untuk melakuken sada perubahan. Sebab perubahan si ilakoken Yosia enda emkapen, uga maka banci sada ingan pe lanai ncidahken bahwa bangsa enda ngelakoken penembahen man dewa-dewa Baal. Janah si peduaken si idah i jenda emkapen, apa sih tujuan daripada perubahan si ilakoken Yosia enda? Kai nge enda tujunna maka bagenda kal secara menyeluruh? Yosia enda melakoken reformasi i bas peribadaten orang Israel. Tujuan yang utama yang dilakukan Yosia di sini adalah, sada lebe, mengembalikan kembali kedaulatan Allah i bas Rumah Pertoton, bage pe i bas kegeluhen bangsa Israel. Janah si peduaken emkapen, uga maka banci bangsa enda jadi bangsa si setia ras erkemalangen man Tuhan. Ras tujun si peteluken emkapen, menjadiken Kata Dibata e sebagai pondasi yang kuat i bas kegeluhen bangsa enda. Back to the Bible. Sola Scriptura. Kerina si ilakoken i bas ajas-ajas kegeluhen bangsa enda, semua dimulai daripada firman Tuhan. La banci bangsa enda rate-ate, la banci i bas peribadahenna enda menduaken bahkan melakoken kai si akapna payo ras akapna pas i bas ersembah man Tuhan. Tapi semua dikembalikan ke otoritas Kata Dibata si menjadi tolak ukur kegeluhen bangsa enda. Inilah tujuan Yosia. Jadi erpalasken kata enda senina Moria. I bas kita memahami, memaknai, erbahan perubahan. Kai nge si perlu iubah i bas perukurenta sebagai kalak si erkiniteken man Dibata? Sada hal lebe enda, bagaimana kita mengubah hati kita, menempatkan kedaulatan Allah itu di dalam kehidupan kita, i bas perukurenta, caranta rukur, caranta bertindak. Kata Dibata si ibelasken kita e la terjeng kata-kata ngenca si turiken, tapi banci mengubah seluruh aspek kehidupan kita, mengubah konsep berpikir kita, mengubah perilaku kita, bahwa Kata Dibata e menjadi tolak ukur i bas kita ngelakoken kai pe kegeluhenta i bas doni enda. Jadi kita berbicara rusur kerna nuriken Kata Dibata, la terjeng beluhna kita ngulas Kata Dibata. Tapi sejauh mana kita menempatkan Kata Dibata e yang utama, yang pertama, dan menunjukkan satu kebenaran yang hakiki i bas kegeluhenta. Kata Dibata e si tempatken i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Rikutken tema pe enda ngajuk kita kembali, bagaimana kita mpelimbarui dirinta. Bagaimana kita mpelimbarui jabunta? Uga kita enda mpelimbarui gereja ras pe sekelewetta? Kata Dibata enda menuntut bahkan menggiring kita bagi Yosia ndai. Dia berani menunjukkan satu perubahan demi menunjukkan otoritas Tuhan ditempatkan kembali i bas kegeluhen bangsa enda. Kita pe bage, adi labo kita pang, adi kita tetap mengikuti apa yang menurut manusia pas, labo kita mengikuti apa yang Tuhan tuntut atas kehidupan kita, kapan kita akan melakukan perubahan yang sebenarnya? Adi mbiar nge kita, adi mbiar kita la erteman, mbiar kita dikucilkan orang ras si debanna. Yosia pe melala nge enda ndatken tekanen, tapi biaren ia man Dibata asangken man keberadaan yang terjadi ketika itu. Kita pe bage. Si nenggen genduari uga si terjadi i bas negaranta enda. Lit peranta selaku nande man anak-anakta si nguda, man jabuta, guna menjadiken kegeluhen anak-anakta e kita pe kerina selaku warga GBKP si tek man Dibata, uga kita banci berdampak i bas sekelewetta. Kita bisa seperti garam dan terang dunia. Kita banci membangun dirinta. Kita banci enda memberikan dampak kepada bangsa dan negara kita. Gelah kita kerina ertanggung jawab membangun rasa nasionalisme yang tinggi e. Kita nggeluh i bas doni enda, la terjeng ngukurken sekelompok kecil ngenca, tapi kita melihat bagaimana jiwa-jiwa nasionalisme apakah lit denga i bas kita. Man anak-anakta si nguda e, gelah ia pe enda banci memahami amandemen Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945, si berkedaulatan dan berketuhanan yang Maha Esa. Posisina enda perlu enda sigiring, rikutken kita enda mpepayo pikirenta, perukurenta, ras kerina sikap kegeluhenta, erpalasken uga akap Dibata payo si harus sidalinken. Enda me si harus sipikirken kita i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda. Seh maka agen perubahan e banci terwujud dan terlaksanakan ketika kita mengubah sikap hidup yang benar di hadapan Tuhan. Enda me si menjadi pemikiren i bas kita ngelakoken PA Morianta i bas minggu enda. Selamat mengikuti PA Moria man banta kita kerina Moria. Tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sampatindu kami ngertiken ras makeken katandu, gelah i bas penemanin, i bas kegeluhen kami kerina, ngasup kami mewujudken sura-surandu i bas kegeluhen kami selaku Moria GBKP. Enda me pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebendu. Amin.